Wel, e reunion ku nos tabata tin awe tardi ta juist pa nos tin klaridat ariba e e trahadónan ku ta traha na dump, kiko ta bai bira nan funshon un yanüari binti 23. Anto awe tardi ki nan a den e reunion ku minister, minister a bisa nos ku SEPA lo bai haña un draft dia 21 di desèmber. Kiko lo bai bira e funshonnan pa e trahadónan ku ta trahando na dump? Anto e parti ku nos a mustra minister riba dje pa e komunidat unda e sushi tin ku bai, pasobra nos a splika minister si e komunidat no ta na haltura unda e sushi tin ku bai, nan ta bai parese na dump, anto e ora e trahadó ku no tin informashon unda e sushi tin ku bai, no lo por bisa e cliente cu ta un cliente di dump unda e sushi lo tin cu bay. Anto minister enan a sigura nos cu prome cu fin di aña tur hende lo bay haña sa precies unda e sushinan cu tabata bay ariba dump cu no ta sushi di cas unda nan lo bay na cua companianan. Dus e ora ey pa nos e ta importante uno E trahador sa presis kiko ta bai bira su funshon òf su tareanan nobo entrante 1 yanüari i ku komunidat ta na haltura oke e sushi aki no ta drenta mas na dump unda e ta bai. Awor kiko aboso mes di komo representante di e trahadornan di dump ta sinti pa ku e situashon aki? Wèl wak, pa nos nos mester tin klaridat ariba e trahadornan pasobra minister a bisa ku ningun trahador na dump ta bai kas. Ok, dus pa nos esei ta importante, pero lokual ta mas importante pa sa, mirando ku nan tabatin un funshon tempu ku dump tabata habrí, tabatin un funshon ku nan mester a ehersé, pero mirando ku dump ta bai sera ta nifiká e tráfiko di sushi ku ta drenta i den basa riba esei e trahadónan ta funshonando no ta bai drenta mas, awor nan tin ku bai over pa hasi otro tipo di funshon na dump. Anto esei ta e klaridat ku e trahadónan na dump tabata kier, pasobra si dump sera e funshon ku mi tabata tin 31 di desèmber no ta eksistí mas, kiko lo mi ta bai hasi 1 yanüari 2023 mirando ku no tin sushi mas ta bai drenta ei den? Anto e klaridat ei e trahadó mester haña. Dus basa riba esei, minister a sigurá nos ku nos lo bai haña un draft di e funshon e òf e tareanan ku e hendenan na dump lo ta bai hasi entrante 1 yanüari. Awor si bijvoorbeeld nan nan o na momento ku ta trese e draft e dia dia 21 awoki di desèmber i esaki no ta na agrado di boso, kiko lo ta e siguiente stapnan ku boso lo bai tuma? Wèl wak, pa nos awor aki e ta importante pa e trahadónan sa kiko ta verwagt nan. Alright, pasobra mirando ku nan funshon tabata e tempu ku tráfiko di sushi tabata drenta den basá riba esei nan funshon tabata deskribí. Pero awor ku esei no ta sosodé ta nifiká ku nan la bai haña otro tipo di tareanan pa bai hasi ariba dump. Anto p'esei mes ta bai yega e momentonan pa nos bai wak en realidat despues ku nan kuminsá hasi nan. Si esaki ta kuadra pa lokual nan supos di hasi, ya of nee. Bo ta komprendé? Dus, pero nan mester haña algu pa sa oke kiko e lo bai bira. Anto den esei e trahadónan mester tin un informashon tende pretu riba blanku kiko ta verwagt di mi un yanüari. Anto despues, si tin kosnan ku por ta no ta kuadra, nos por bin bèk i ilustrá esei i bisa ku e tende kon pa bai hasié mas mihó posibel, sí.